Miguel, dajem ti svoj blagoslov. Imali smo dogovor, mali. Ko ste vi? Što bi ovo trebalo značiti? Oho, Frida! Mislio sam da nećeš doći. Rekao si da ćeš odnijeti moju sliku. Obećao si, Miguel. Jel ti poznaješ ovo? Upoznao sam ga večeras. Rekao mi je da te poznaje. Hektore? Molim te, Miguel. Postavi moju sliku. Prijatelju, pa ti si zaboravljen. I tko je kriv za to? Hektore, molim te. To su bile moje pjesme koje si uzeo. Zbog mojih si pjesama slavan. Što? Ako me se zaboravilo, to je zato jer nikome nisi rekao da sam ih ja napisao. To je suludo. De la Cruz je sam napisao svoje pjesme. Hoćeš li mu ti reći ili ću ja? Hektore, nisam ti to htio napraviti. Bili smo odličan tim, ali ti si umro i ja sam pjevao tvoje pjesme jer samo sam htio da dio tebe još uvijek živi. O, kako velikodušno. Vi ste stvarno svirali skupa. Vidi, ne želim se svađati oko toga. Samo želim da se sve to ispravi. Miguel može postaviti moju sliku na Hektore. oltar da ja mogu prijeći most. Da vidim moju djevojčicu. Ernesto, sjećaš se noći kad sam otišao? To je bilo davno. Pili smo zajedno. I ti si mi rekao da bi za mene pomaknuo nebo i zemlju. E pa, sad to i učini. Nebo i zemlju? Kao u filmu? Što? To je zdravica Don Hidalga u De la Cruzovom filmu El Camino a Casa. Ma govorim ti o svom pravom životu, Miguel. Ne, u filmu je, vidi. U istinu, to zahtjeva zdravicu. Za naše prijateljstvo. Haha, pomaknuo bih nebo i zemlju za tebe, amigo. Ali u filmu Don Hidalgo otruje piće. Salut! Otrov!